Lasi pini nelitum labangso pini Langmili, Diphu Langmili a-PS along nelitum labangso press meet nangchohang nangkok alamthe ke lapu-anlo. Patumi anong vethu dak Diphu Langmili a-PS angkang along akehai alangli Rayan Timung, alangli vangsi dak party kimi kesengji pu amen pen dak inut banghini sai kachongdat atum aphan kopi koson kopu pen lone alanglitum ajirpo aphan chibirta pen dak mei nangdolo. Lasi halabangso amei along kachetongdun akorte atum non ta neli dungsi do, alanglitum henlo. Lasi ladak kevang mei nangkedo kopi koson athe pen lone alanglitum vang kevanglo tema. Sitame alanglitum amei nangkedoji pu alam kopi tong kachethan lone alanglitum aphan. Sitame alanglitum abangke kachinine sai kachongdat pen ajok alanglitum abangke kachinine masi halabangso amei along tove chetong-ondet pusi pu. Lasi labangso alamthe aphuthaksi pini nelitum press meet nanglitum aphan nangchohanglo. Lasi klardak alam nelitum alangli patove alanglitum kachetong-onvek akorte atum ahin pen le nanglitum aphan non rat athengno klardak alam nangpachethan-iklo na. Lasi non nangliphansi neli ahin pen apor pi-iklo, tove aphuthak kosonsonsi nanglitum akehai Rayan Timung pen kachetong longpo, mei kedodun longpo ma laso alamthe aphuthak nanglitum ahin pen tove chetong longvek apot klardak alam rat aphan pachinidun-ik tha. Aphrangsi neli media akorte aphan tame chorolo, tema nelitum kachopha ateng alangli sitame apor kimi pen alangli vang pen dak nelitum aphan dak media along kachethanji aphan apor nangpipo lapen hala Rajen Timung si vanglo dak. Rajen Timung vanglo, lahai party alam pini neli lahai si nangkethan. Sitame nelitum bang ta la-an kipi lama a-meeting ta pajutdunde. Nelitum ke pilama la Rajen Timung alam kethan pu pu amat nelitum ta vanglaplo. Si kosonson pitong ladak kethan nelitum ta la-an arjudun pinine. Lasi neli la APHLC asongja atum, asongja asongji, asongja atum aphan mate la secretary president aphan sitame neli ke lapu Rajen Timung anat kedunjui pu ke neli asap ta ining hanghe. Athe non ta bang nangchongthui bang chobei pensi patuve tame neli sitame ingni dodun nangkoklo, athema vang tangde ithe the ni arjudunlo pintong. Tove apor lamo ke dodunlo sitame alamthe ke lahenlo, itum Rajen Timung keningje alam ke lahenlo. Alang keningje pulo tangte nelitum do ke dodunlo sitame ining kethe echat ta ave lapen iphan ining patheklong lapen ining patheklong pu alam ta kali. Tame nelitum aphan nanghanglo. Tame kosonne kosonne ma nelitum ta mo korte kitum ining eson thaklo, nelitum ta chetongdunlo. Tame alangtum abang ke laso song along pen ke chup keche-o asonlo. Pusi alangtum keningje tekang, lapen alangtum non kevangthu chiklo abang ke alangtum pila so asong kimi ke amahang apathai ke aphansi alangtum chesiklo.